Baik, kita mulakan surah Az-Zumar mulai daripada ayat 18. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazina, orang-orang yang yastami'una, mereka mendengarkan al-qaula, akan perkataan, fayattabi'una, lalu mereka mengikut, ahsanahu, sebaik-baiknya, ulaika, orang-orang itu, allazina, ialah orang-orang yang hadahum, telah memimpin ia akan mereka, Allahu, oleh Allah, wa ulaika, dan orang-orang itu, mereka lah, ulul albab, orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Biasa kalau ulaika orang-orang itu mereka, jadi mereka itu tambahlah macam tu sebagai takkid. Orang-orang itu mereka lah, macam tu. Jadi penambahan tu kita kena tambahlah sebagai menunjukkan takkid, penguat. Ulul albab maknanya orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Baik, kita semak semula. Allazina yastami'una, orang-orang yang mereka mendengarkan al-qaula, akan perkataan, fayattabi'una ahsanahu, lalu mereka mengikut akan sebaik-baiknya. Ulaika allazina hadahumullah, orang-orang itu ialah orang-orang yang telah memimpin ia akan mereka oleh Allah. Wa ulaika hum, dan orang-orang itu merekalah ulul albab, orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Mereka mendengarkan perkataan. Perkataan itu berupa firman Allah yang disampaikan kepada Rasul. Rasul membacakan kalam Allah, lalu didengar, lalu mereka ikut sebaik-baik kalam itu. Jadi mereka inilah atau orang itulah yang akan Allah pimpin. Inilah tanda orang ulul albab. Sebaliknya, orang munafik ni, bila mereka mendengarkan kalam Allah, mereka jauhi. Mereka tambah jauh daripada itu. Maka inilah dikatakan sebagai orang yang fasik. Jadi berbeza dengan mereka yang mengikuti dengan sebaik-baik.
Baik, kita sambung lagi. Afaman, maka apakah orang yang afaman tadi ya, maka apakah orang yang haqqa telah patut ia alaihi atasnya kalimatul azab, kalimah azab. Afa anta, kalau apa ambil fa dulu sebab fa tu penyambung, ya. A tu kita terjemahkan kemudian. Jadi ambil maka dulu. Maka apakah engkau? Macam awal kalimah tu afaman, kita ambil fa dulu. Maka apakah orang yang? Di sini apa anta? Maka apakah orang? Maka apakah engkau? Macam tu ya. Tunqizu, engkau dapat selamatkan. Engkau dapat selamatkan man akan orang yang finnar dalam neraka. Afaman haqqa alaihi kalimatul azabi, maka apakah orang yang telah patut ia atasnya kalimat azab? Maksudnya orang yang sudah tetap akan jadi penghuni neraka. Itu dikatakan ya, kalimat azab yang dah tetap menimpa mereka. Ya, dalam surah apa? Hud ayat 119. La'amla'anna jahannama minal insi wa minal jinni wal insi. Sungguh aku mesti penuhkan neraka Jahannam daripada manusia dan jin. Jadi mereka yang sudah ditetapkan akan masuk dalam azab neraka. Apa anta tunqizu man finnar? Maka apakah engkau ni Muhammad? Maka apakah engkau ya Muhammad? Engkau dapat selamatkan akan orang yang dalam neraka? Jadi Nabi sendiri pun tidak boleh nak menolong kalau mereka dah ditetapkan Allah sebagai penghuni neraka. Ya. Nabi tidak akan dapat bagi syafaat buat mereka. Tak dapat nak tolong mereka. Itu dikatakan di sini, soalan di sini. Lakin, tetapi allazina, orang-orang yang ittaqau telah bertakwa mereka. Rabbahum kepada Tuhan mereka. Lahum bagi mereka hurufun mahligai min fauqiha, daripada atasnya, hurufun mahligai
mabniyah, yang dibangunkan. Tajri, ia mengalir. Min, daripada. Tahtiha, bawahnya. Al-anhar, oleh sungai-sungai. Wa'dallah, janji Allah. La yukhlifu, tidak ia menyalahi. Allahu, oleh Allah. Al-mi'ad, akan janjinya. Sama ya, ayat 20. Lakin, tetapi, allazina taqaw rabbahum, orang-orang yang telah bertakwa mereka kepada Tuhan mereka. Lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyah. Bagi mereka ada mahligai-mahligai daripada atas mereka. Mahligai-mahligai yang dibangunkan. Mana terbenalah ya, mahligai-mahligai yang nampak ya, daripada atas mereka. Daripada bawah mereka pula, iaitu tajri min tahtiyal anhar. Ia mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai. Bawahnya pula mengalir sungai-sungai yang indah. Itu adalah di antara keindahan. Ya. Keindahan surga yang akan dapat dilihat dengan adanya sungai yang mengalir. Menunjukkan indahnya ya, surga itu. Di dunia pun, terkadang ya, mereka ya, ingin duduk di suasana pemandangan yang cantik. Contohnya mereka akan buat rumah di depan laut ya, atau ya, di depan ya, pergunungan, dan ya, ada yang di atas pergunungan untuk melihat view yang cantik, dan berbagai-bagai lagi. Jadi ya, perhatikanlah ya, orang-orang Yahudi, mereka membina hotel-hotel. Hotel-hotel itu adalah ciptaan, ciplak ya, daripada cerita-cerita hotel dalam Quran. Ya, mereka wujudkan suasana yang dikatakan sebagai perhotelan. Sebab itu hotel yang paling mewah, kita akan lihat macam mana ya, dia punya keindahan dia. Macam itulah di surga yang dijanjikan. Wa'dallah, itu adalah janji Allah. La yukhlifullahu al-mi'ad. La yukhlifullahu al-mi'ad. Ya, tidak ia menyalahi oleh Allah akan janjinya. Maksudnya Allah tidak akan menyalahi janji dia. Baik, sama lagi, alam. Adakah tidak? Taruh engkau lihat. Annallaha, bahwasanya Allah.
Anzala telah menurunkan ia. Minas sama daripada langit. Ma'an akan air. Fasalakahu. Lalu telah ia salurkan akannya. Lalu ia telah salurkan akannya. Yanabi'a. Sumber-sumber air. Fil ardi di bumi. Summa kemudian. Yukhriju ia mengeluarkan. Bihi dengannya. Zar'a akan tanaman-tanaman. Mukhtalifan yang bermacam-macam. Alwanuhu warna-warnanya. Summa kemudian yahiju ia layu. Fatarahu lalu engkau lihat akannya. Musfarro kekuning-kuningan. Summa kemudian yaj'aluhu ia jadikan akannya hutoma hancur. Inna bahwasanya fi zalika pada itu la zikra sungguh peringatan liulil albab bagi orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Biasa mas mula ya. Alam taro annallaha anzala minas sama'i ma'a. Adakah tidak engkau lihat bahwasanya Allah telah menurunkan ia daripada langit akan air. Allah berkuasa menurunkan hujan daripada langit. Mencurah-curah ia turun ke bumi. Mana datang air daripada atas. Ya, mencurah-curah datang ke bumi. Membanjiri bumi.
fasalakahu yanabi'a fil ardi. Lalu telah ia salurkan akannya yanabi, sumber air, fil ardi, di bumi. Air tadi yang turun meresap ke dalam bumi, tersimpan menjadikan sumber-sumber air atau sebagai mata-mata air di bumi. Summa, kemudian yukhriju bihi zar'a, kemudian ia mengeluarkan dengannya, dengan air tadi, zar'a, akan tanaman-tanaman. Mukhtalifan alwanu, yang bermacam-macam warna-warnanya. Jadi, tempat yang asalnya kering, maka disirami oleh hujan yang lebat, membasahi bumi. Lalu tumbuhlah berbagai-bagai tanaman yang kita tidak boleh nak kira jumlahnya. Dengan rumput-rumput yang tak pernah keluar. Ya. Pohon-pohon yang tak pernah kita lihat, ya, ada di situ, keluar juga. Ya, tak. Kalau tidak diuruskan, ia menjadi belukar. Belukar tidak diuruskan, menjadi hutan. Ya. Jadi, kita akan lihat pohon-pohon yang tumbuh itu mempunyai warna-warna yang berlain-lainan, berbagai-bagai. Sehingga mereka yang suka mengkaji, ia dapat tahu. Ya, dengan daun saja mereka tahu, oh, ni pokok ini, ni pokok ini. Dia tahu. Ya. Kita berapa sumber kita boleh tahu. Daun saja, tak payah pokok. Daun saja kita tahu, oh, ini pokok mangga. Oh, ini pokok, ya, apa ni, durian, kita tahu. Ya, berapa kerat sangat kita tahu. Ya. Mereka yang mengkaji dalam hutan tu, daun saja pun dia dah tahu. Ya, belum pokok lagi, daun saja pun dah tahu. Jadi, ya, begitulah. Ya, apa ni, dikatakan warna-warna yang berlain-lainan. Bukan itu saja, ya, sampai baunya pun mempunyai kelainan. Ya. Dan terkadang hanya bau kulit daripada kayu itu pun, walaupun tak nampak, ya, dia punya kayunya atau pohonnya, ya, hanya batang saja, kulit saja pun dah tahu ini kayu apa. Ya. Paling senang kita faham kalau kita, ya, kayu manis lah, manis. Ya, kayu manis. Kulit ni saja kita kopek, ya, dah bau wangi. Ya. Itu ini kayu manis. Itu kita tahu lah. Yang lain-lain, ya, kenalah belajar, ya, mengkaji. Suma, kemudian ia hijau, kemudian ia layu. Pohon yang asalnya menghijau rimbun, akhirnya dia pun sampai masanya dia layu. Fatarahu musfarra, lalu engkau lihat akannya kekuning-kuningan. Biasanya pohon yang nak mati ni, dia akan menunjukkan layu. Yang kedua, dia akan mulalah daun-daun tadi yang nampak hijau segar dah mula menguning. Kuning, ya. Summa yaj'aluhu hutama. Kemudian ia jadikan akannya hutama, hancur. Lama-lama
reput. Ya. Mati dia. Pohon tadi mati. Inna fi zalika la zikra li ulil albab. Bahawasanya pada itu sungguh peringatan bagi orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Jadi di sini suruh dijadikan sebagai peringatan atau diambil pengajaran. Nak menunjukkan dalil keesaan Allah Ta'ala dan kekuasaan Allah Ta'ala. Jadi bila kita lihat kepada pohon tadi yang Allah tunjukkan perumpamaan ini, mana kita ingat kepada diri kita. Yang diri kita begitulah. Daripada kecil membesar, makin lama makin layu, dan akhirnya kita pun akan kembali. Seperti juga pohon yang Allah tunjukkan tadi. Sampai masanya hospital pun tak nak kita dah. Dah tolak kita. Dah tolak kita tu kita pun faham lah. Yang nak terima Allah. Hospital dah tak terima kita lagi lah. Yang terima Allah. Jadi kita memang pun nak kembali pada Allah. Itu saja. Jadi kalau kita faham tu, kita akan rasa tenang jiwa kita. Memang itu yang kita nak, itu yang kita tuju. Baik, sama lagi Afaman. Maka macam tadi juga kalau jumpa apa, jadi fa tu kena dulukan sebab fa itu adalah dikatakan atof, penyambung. Jadi kita terjemahkan fa dulu. Maka apakah orang yang Saraha telah ia lapangkan Allahu oleh Allah sadrahu akan dadanya lil Islam kepada Islam. Bahwa maka dia ala nur atas cahaya. Min daripada Rabbihi Tuhannya. Fawailun maka kecelakaanlah lil qasiyah bagi yang keras. Qulubuhum oleh hati-hati mereka. Min daripada zikrillah mengingati Allah. Ulaika orang-orang itu fi dhalalim mubin dalam kesesatan yang terang. Saya masuk dulu Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam. Bahwa ala nurin
min rabbihi. Maka apakah orang yang telah ia lapangkan oleh Allah akan dadanya kepada Islam, maka dia atas cahaya daripada Tuhannya. Contoh, yaitu Umar Al-Khattab. Contoh, Umar Al-Khattab. Seorang yang paling marah kepada Nabi. Marah kepada apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Tapi akhirnya dadanya terbuka, lapang dadanya untuk menerima Islam. Akhirnya dia berjalan di atas cahaya Allah dan berpegang teguh dengan cahaya Allah sehingga akhir hayatnya dengan dia dibunuh. Dia dibunuh oleh orang munafik ketika solat. Nak bunuh depan-depan memang tak beranilah. Jadi ketika dia solat, ketika dia sujud, masa itu dia dibunuh. Ini munafik. Jadi, fawailun, maka kecelakaan lil qasiyati qulubuhum. Maka kecelakaanlah bagi yang keras hati-hati mereka daripada mengingati Allah. Artinya kecelakaan itu sudah tentulah. Kalimah azab akan mengenai mereka yang keras hati daripada mengingati Allah. Dia tidak mau menerima Al-Quran. Ulaika fi dhalalim mubin. Orang-orang itu dalam kesesatan yang terang. Jadi kalau seandainya dibuat perbandingan, boleh kita katakan begini. Samakah di antara orang yang dilapangkan dadanya kepada Islam lalu dia berjalan di atas imannya, cahaya imannya, samakah dengan orang yang keras hati yang tak mau menerima Al-Quran, menentang Al-Quran? Sudah tentulah jawapannya tidak sama. Orang yang menentang dan keras hati ini daripada mau menerima Al-Quran, mereka sebenarnya dalam kesesatan yang terang. Itu maksudnya. Allah nazzala, telah menurunkan ia, ahsana, yang ahsanal hadis, sebaik-baik cerita, kitaban, sebuah kitab, mutasyabiha, yang menyerupai, masania, yang berulang-ulang, taksyairu, ia seram, mereka gemetar, minhu, daripadanya, julud, oleh kulit-kulit,
allazina, orang-orang yang yahsyawna, mereka takut, rabbahum, akan Tuhan mereka, summa, kemudian, talinu, ia jadi lembut, juluduhum, oleh kulit-kulit mereka, wa qulubuhum, dan hati-hati mereka, ila, kepada zikrillah, mengingati Allah. Zalika, itu, hudallah, petunjuk Allah, yahdi, ia pimpin, bihi, dengannya, man, akan orang yang, yasha'u, ia kendaki, waman, dan barang siapa, yudlil, ia sesatkan, Allahu, oleh Allah, fama lahu, maka tiada baginya, min hadin, daripada yang memimpin. Semak semula. Allahu nazzala ahsanal hadis. Allah telah menurunkan sebaik-baik cerita. Kitaban, sebuah kitab. Mutasyabiha masaniyah, yang menyerupai, yang berulang-ulang. Allah telah menurunkan kitab yang dikatakan kita Al-Quran ini. Ia menyerupai, sebahagian atas sebahagian, berulang-ulang ceritanya. Mengenai tentang cerita surga ada dalam surah ni, cerita neraka ada dalam surah ni. Nanti jumpa lagi cerita surga, cerita neraka. Ya, contohnya lah. Ya. Kadang cerita Nabi Adam dalam surah ni, cerita Nabi Adam lagi dalam surah ni, cerita Nabi Nuh dalam surah ni. Begitulah. Itu dikatakan, ya, menyerupai atau sama. Kemudian berulang-ulang. Ya. Taksyairu minhu juludal lazina yakhshawna rabbahum. Ia seram atau ia gementar daripadanya oleh kulit-kulit orang-orang yang mereka takut akan Tuhan mereka. Bila diulang-ulangkan tentang cerita-cerita neraka ni, naik bulu roma. Ya. Takut kulit. Ya. Tu, seram kulit.
ngeri. Ya, macam mana azabnya neraka. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum. Kemudian ia jadi lembut oleh kulit-kulit mereka dan hati-hati mereka ila zikrillah, kepada mengingati Allah. Ya, bila ia balik kepada ingatkan Allah, dia akan rasa tenang balik. Ya, kulit-kulit yang tadi seram sejuk, ya, bila mengenangkan azab-azab Allah dalam neraka, ya, bila dikenang kembali dan balik kepada ingat Allah, maka dia sudah kurang, ya, menjadikan tenang balik. Kan dikatakan ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah dengan mengingati Allah itu akan tentram hati. Maknanya bila masuk cerita syurga, dah seronok. Seronok sangat cerita syurga. Ya, dah jadi tenang hati kita. Jadi ingat Allah ni bukan, ya, mesti masuk suluk, masuk apa, tarekat, ya, berzikir siang malam sampai berbungkus jadi mayat, ya. Bukan itu. Ya. Ingat Allah ni, kita baca Quran tu kita ingat Allah, kita solat kita ingat Allah, kita tak mencuri itu tanda ingat Allah, kita amanah itu tanda ingat Allah. Ya. Jangan pula, ya, kita menghususkan kalau kita nak jadi orang yang ingat Allah, dia mesti masuk suluk, mesti masuk, ya, tarekat, mesti masuk, ya, kelambu, dibungkus jadi mayat, ya. Itu tanda kita ingat pada Allah. Ya, itu tidak ada pun, ya, jalan yang dibawa oleh Nabi SAW atau sahabat-sahabat Rasul. Nabi pergi perang tak ada berbungkus-bungkus jadi mayat semua. Ya. Perang itu pun ingat Allah. Ya. Jadi, ya, jangan kita terpesona dengan kaedah-kaedah yang boleh menyempitkan, ya, kita punya agama sehingga kita tidak boleh nak berbuat apapun. Ya, suruh duduk saja, ya, untuk apa, maknanya duduk saja tafakur dalam, ya, bilik. Itu tanda kita sebagai orang ingat Allah Ta'ala. Ya. Di mana kita punya kebajikan, ya, mana kita nak lakukan, ya, mana jalan yang kita nak keluar. Ya, kalau sekadar itu Islam duduk dalam bilik saja contohnya. Ya. Jadi yang kita lakukan solat tu dah ingat kepada Allah. Baca Quran tu itu zikir Allah. Ya. Tak mencuri, amanah, itu dah kira ingat Allah tu. Ya. Baik. Sambung lagi. Zalika. Itu hudallah, petunjuk Allah. Yahdi bihi mayyasha. Ia pimpin dengannya akan orang yang ia kendaki. Wa may yudlilillahu fama lahu min hadin. Dan barang siapa ia sesatkan oleh Allah, maka tiada baginya daripada yang memimpin. Kalau Allah nak sesatkan, tak ada siapa boleh pimpin. Tapi kalau Allah nak tunjuk, ya, Allah akan pimpin ke jalan yang lurus. Itulah jalannya. Okay. Baik, ya, tandakan sampai ayat 23. InsyaAllah akan datang ke sambung lagi. Dan kita teruskan dengan pelajaran sorab kita. Sambung, ya, sorab kita. Sekejap, ya. Sampai bilangan berapa kita sorab? Hmm. 31, Ustaz. 31. Latihan mudhari' majhul, ya. Yang mana satu? Yarji'u, yaktubu.
Yaftahu. 3. Oh, yurja'u, yuktabu, Ya. Ma'ruf. Madi ma'ruf. Okey, Mudhari ma'ruf. ma'ruf. Ma'ruf, Alright, okey. ma'ruf. Ingat majhul. Ma'ruf, okey. Mudhari Yarji'u, yaktubu, yaftahu. tahu. 3. Okey, cuba lengkapkan. Yarji'u, yarji'ani, Yarji'ani. Yarja'una. yarji'una. Lagi? Yarji'una. Tarji'u, Tarji'u. Tarji'ani. Yarji'na. yarji'na. Tarji'u, tarji'ani, yarji'na. Okey, lagi? Tarji'u. Tarji'ani. Tarji'una. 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 Lagi? Tarji'ina. Tarji'ina, Tarji'ani. tarji'ani, Tarji'na. tarji'na. Lagi? Arji'u. Arji'u, Narji'u. narji'u. Ini fi'il mudhari yang tengahnya baris bawah. Kemudian fi'il mudhari yang tengahnya baris depan. Yaktubu pula. Yaktubu, Yaktubuna. Bani. yaktubani, Yaktubuna. yaktubuna. Lagi? Taktubu. Taktubu, taktubani, Taktubani. yaktubna. Yaktubana. Lagi? Taktubu, Taktubu. Yaktubu. Taktubu. Tubuna. taktubu, Taktubani. taktubani, Taktubuna. taktubuna. Lagi? Taktubina. Tubina. Tubina. Lagi? Taktubani, Tubani. Bani. Taktubana. taktubna. Lagi? Aktubu. Aktubu, Naktubu. naktubu. Okey, itu fi'il mudhari yang berbaris dhammah. Fi'il mudhari yang berbaris fathah pula. Ini baris atas. Yaftahu. Okey, yaftahu, Tahani. yaftahani, Yaftahuna. Tahuna. yaftahuna. Lagi? Taftahu. Taftahu, Tahani. Tahani. taftahani, Yaftahni. Tahni. yaf. Tahni. Hah? Yaftahna. Tahna. Yaftahna. Baris atas tu jangan ditukar. Yaftahna. Okey lagi. Taftahu, Taftahu. Taftahani. taftahani, Taftahuna. taftahuna. Lelaki. Untuk perempuan? Taftahina. Taftahina, Taftahani. taftahani, Taftahna. taftahna. Kalau aku? Aftahu. Taftahu, Aftahu. Aftahu. Naftahu. naftahu. Ya. Ini berpandukan kepada contoh yang diberi pada bilangan 29 ya. 27. 27 kan? Sorry. 21. 31. 31 contoh dia bilangan 27. 23 ya. 27 pun boleh tak kan? Kejap. 27. Untuk mudhari ma'ruf 27 betul. 27. Ya. Jadi pada bilangan 27 tu, panduan dia bilangan 27 tu. Jadi kita letak makna pula, tengok bilangan susunan sama dengan bilangan 27 ya. Kita ambil satu perkataan ia menulis. Nombor makna 2, yaktubu, ia menulis.
Kalau yaktubu, cuba terjemah. Saya sebut. Yaktubu, Dia berdua menulis. tak, yaktubu dulu. Dia menulis. Ia menulis. Dia Yaktubani, Dia berdua menulis. ia berdua menulis. Yaktubuna, Mereka menulis. menulis. Mereka menulis. ikut contoh 27. Mereka menulis. Lagi taktubu, Dia perempuan. Dia Ia menulis. menulis. Dia perempuan. Ia perempuan menulis. Taktubani, Dia berdua menulis. ia Perempuan menulis. berdua menulis. Ya, ini perempuan. Yaktubna, mereka perempuan. Perempuan menulis. mereka perempuan menulis. Kemudian untuk muzakkar, taktubu, Engkau menulis. Engkau menulis. taktubani, Engkau berdua menulis. ya, taktubuna, Kamu menulis. taktubina, Engkau perempuan menulis. taktubani, Engkau berdua perempuan menulis. ya, taktubna. Kamu perempuan menulis. Okey. Aktubu, Aku menulis. naktubu. Kami menulis. Okey, alhamdulillah. Okey, untuk latihan selanjutnya, ya, untuk 4 huruf, ya, bilangan 31 ya. Bilangan 31 iaitu perkataan mudhari', madinya aslama, mudhari'nya yuslimu. Kemudian nombor 2 sodako, mudhari'nya yusaddiku. Nombor 3 qatala, mudhari'nya yuqatilu. Jadi sekarang ni yuslimu ni pecahkan jadi 14 macam tadilah. Kalau yuslimu, yuslimani, yuslimuna macam tu, ya. Kalau yusaddiku samalah, yusaddiku, yusaddiqani, yusaddikuna. Tinggal lagi dia 4 huruf. Yang dah buat tadi itu 3 huruf. Ni kalau 4 huruf pecahannya pun sama tambahannya. Tinggal lagi dia 4 huruf. Kalau yuqatilu sama juga. Yuqatilu, yuqatilani tambah alif nun. Yuqatiluna, ya. Samalah terus sampai 14. Jadi yang perlu buat latihan, ya, yuslimu, ia jadi Islam, ya, atau ia Muslim. Maknanya ya, ia Muslim, ia jadi